kendimi dinç hissediyorum. Mesela işten gelince artık gözüm koltukta değil. Evet. Hemen kendimi koltuğa atıp da uyumak istemiyorum. Evet. Yani kendimi bayağı rahat hissediyorum. Anladım. Güzel. O zaman her şey yolunda. Artık bir sonraki kontrolde de görüşmek üzere. Evet, çok memnunum. Onun için tekrar kontrole geldim. Evet. Eğer yani siz de uygun görseydiniz yenisini yapacaktık ama Ama zamanımız bence varmış. daha aynı protezi kullanabilirsiniz. Yani bu da beni memnun etti çünkü bazı insanlar var belki para için tekrar yenisini yapar ama siz tavsiye etmediniz, biraz bekleyin dediniz. O da hoşuma gitti yani. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ ol.